Windows 10, instalacja języka polskiego. Mam Windowsa w wersji angielskiej i zmienię jego język na polski. Klikam na przycisk Start. Wybieram ustawienia, czyli settings. Następnie time and language, czyli czas i język. I tutaj przechodzę do zakładki language, czyli język. I następnie add a language, czyli dodaj język. Tutaj możemy sobie wybrać dowolny język z wybranej listy. Wpisuję Pol i wyskakuje mi polski. Klikam na język polski. Następnie wybieram Next, czyli dalej. I po chwili Install Language Pack and set my Windows Display Language, czyli zainstaluj paczkę językową i ustaw wyświetlanie języka. Możemy sobie wybrać też Speech, czyli zestaw mówiący po polsku oraz pisownię odręczną. Klikam dalej Install, chcę zainstalować całość. Język polski się pobiera. Potrwa to krótką chwilę. Trwało to trochę dłużej niż krótką chwilę. W moim przypadku coś około 10 minut. Ale język polski się zainstalował i będzie widoczny przy następnym logowaniu. Jeszcze tutaj sprawdzamy Windows Display Language Polski. Teraz możemy sobie zmieniać polski i angielski. OK. OK, wyloguję się i sprawdzę, czy faktycznie język polski działa. Przejdę do ustawień i sprawdzę, czy zainstalowało się spolszczenie. Ustawienia systemu Windows, mamy wszystko po polsku. To był poradnik, jak zainstalować spolszczenie na Windowsie 10. Proszę zostaw komentarz. Zasubskrybuj mój kanał i dziękuję za oglądanie.